Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg uwch gynhaliol 1-2. Rhagarweiniad I fodeli mathemategol. Nawr falle bod ni angen gosod model mathemategol I fyny ar gyfer rhyw broblem bob dydd. Pan yn gymhwyso technegau mathemategol I broblemau bywyd bob dydd, bydd angen gwneud symleiddiadau a tybiaethau yn aml mwyn trasffurfio'r broblem wirioneddol I broblem mathemategol gallwn ei ddatrys. Ar ôl gwneud hyn, mae'n holl bwysig yn bod yn ystyried dilusrwydd ein datrysiad a goblygiadau ein symleiddiadau a thybiaethau. Gellir crynhoi'r broses gyfan o ddatrys problemau gyda cylchred modeli isod. Felly, mae gyda ni broblem bob dydd a ni angen ei ddatrys. Ni angen ei ddatrys yn mathemategol. A dyw'r sefyllfa yn gweddi hunan I fod yn broblem mathemategol. Falle bod e'n bel I ni angen taflu I fyny yn yr awyr. Falle bod e'n virus sy'n haeni ar draws y byd I gyd. A ni angen gwybod pa mor gyflym mae e'n mynd. Felly, ni'n mynd I greu symleiddiadau a tybiaethau. Ni'n mynd I symleiddio y broblem a ni'n mynd I gael rhai rhagdybiaethau mwyn gallu defnyddio ein gwybodaeth mathemategol. Felly, bydd ni wedi creu wedyn problem mathemategol ar ôl symleiddio a cael rhai rhagdybiaethau ar gyfer y broblem iawn. Nesa, byddwn ni yn datrys y broblem mathemategol. Mwyn dehongli'r datrysiad, mae angen dehongli beth I ni wedi ei ddatrys. Ond wedyn, mae angen cymharu ein datrysiad i'n broblem oedd wedi symleiddio gyda reality, cael gweld os ydyn ni'n gallu gwella ar y broblem, ar y model sydd gyda ni. Felly, weithiau, rydyn ni'n mynd nôl o gwmpas y cylch yma, nes bod ni'n hapus bod ni wedi datrys y broblem i'n gorau gallwn ni. Wedyn, mae angen ysgrifennu adroddiad. Felly, ewn ni edrych ar sefyllfa penodol. Yn ystod 2019, roedd angen I Paul yrru yn aml o Fynwy I champws y Bai ym Mhrifysgol Abertawe. Hyd y daith yw 100 kilometr a'r amser arferol i'w daithio yw 80 munud. Lluniwch graff bianedd amser ar gyfer taith arferol. Felly, mae angen gweld beth yw'r problem yng nghyswllt bywyd bob dydd, symleiddio a creu tybiaethau. Felly, ni'n mynd I tybio bod y bianedd yn gyson trwy gydol y daith. Wrth gwrs, dyw hwnna ddim yn mynd I adlewyrchu beth sy'n digwydd go iawn. Felly, edrychwn ni arno gynta nawr. Ni wedi symleiddio fe. Felly, ni angen creu problem mathemategol. Brasluniwch graff bianedd amser ar gyfer taith 100 km sy'n cymryd 80 munud ar fianedd cyson. Felly, graff bianedd amser, ni'n mynd I ddatrys y broblem mathemategol, a ni'n mynd I greu graff bianedd amser. Os dwi'n mynd ar 100 km ar 80 munud, ei fianedd cyson neu bianedd cyfartalog ar hyd y daith, a ni'n mynd I ddweud bod e'n gyson, bydd 1.25 km y munud ni'n neud nawr, cofiwch. Kilometr y munud, neu kilometr yr awr. Felly, dehongli'r datrysiad. Nawr ni wedi datrys a ni wedi creu graff bianedd amser, ond mae'r graff yn esbonio hun, felly nid oes angen dehongliad hefyd. Dyma ni'n teithio'n gyson ar bianedd o 1.25 kilometr y funud
am 80 munud mwyn cyrraedd Abertawe. Nawr, ni'n mynd i gymharu'r datrysiad yna gyda reality. Wel, di hwnna ddim yn mynd i adlewyrchu reality o gwbl. Felly bod e'n gallu mynd peth o'r amser ar 1.25 km y funed, ond bydd yn sicr ddim yn mynd ar y bianedd yna drwy gydol ei daith. Felly, mae bianedd cyson trwy gydol y daith yn anhebygol iawn. Mae angen fwy o wybodaeth am gyflwr yr hewl a lefelau traffig mwyn cynhyrchu model yn well. Mae angen mynd o gwmpas y cylch eto. Felly dyma ni yn mynd o gwmpas y cylch eto. Felly, dyma ni angen llunio graff bianedd amser. Dyma beth sy'n digwydd ar ddiwrnod penodol yn ystod 2019. Mae'n dechrau o adre, mae'n mynd 4 km ar 20 km yr awr. Kilometr yr awr i neud nawr. Felly cofiwch dangos hwnna ar eich graff. Wedyn mae'n cyrraedd y ffordd ddeuol a mae'n mynd 25 km ar 100 km yr awr. Mae gwaith ar y ffordd ar yr A468, felly mae'n mynd 10 km ar 50 km yr awr. Diwedd y gwaith ffordd, mae'n gallu cynyddu am 10 km ar 95 km yr awr. Mae'n cyrraedd Dowlais a mae'n gallu mynd 21 km ar 96 km yr awr. Mae'n cyrraedd Hirwaun a mae'n dod i'r cylchdro fyna. Mae'n mynd 24 km ar 100 km yr awr. Mae'n ffordd ddeuol o Hirwaun lawr i Llandarsi. Mae'n cyrraedd cylchdro Llandarsi a wedyn mae 4 km dyfyn ar 50 km yr awr. Felly defnyddiwch chi y wybodaeth yma am y daith i lunio model datrysiad yn well ar gyfer y broblem. Felly chi'n gweld beth sy'n digwydd, chi'n creu problem, chi'n symleiddio, chi'n creu problem fathemategol o'r broblem symlach, chi'n datrys hwnna, chi'n dihongli'r datrysiad, cymharu fe nôl gyda reality a falle mynd o gwmpas eto a eto nes bod chi'n hapus a chi'n gallu ysgrifennu adroddiad. Felly, tasg bach i chi yw greu graff bianedd amser ar gyfer y daith yma.